Helo, a chriso i'n gadd. Nid dyna ein gadd ni. Mae ein blodau yn rhy flodeuog. Dim yn ni. Mae hi'n yn edrych yn llawer gwell. Heddiw, mae gennym ni rai hadau i'w hau. Ond dydy'r ddeia ddim yn edrych yn gred. Mae chwyn ac mae'r ddeia yn gregiog. Peidiwch â hau ei had a lleodd gregiog lle na fydd chaddo fawr o rydd. Wel, mi fyddai'n gwneud fy ngorau yn unig. Dwi'n mor flynedig. Dwi'n mor flynedig? Dyna gan, tydi? Na, dydy hi ddim can gan mewn gwilym. Mae'n gan y Beatles. Dim ni isio clywed y Beatles yn canu Dwi'n mor flynedig. Dwi'n mor flynedig. Dyna ni ta. John, Paul, George a Trevor. Mae hynny'n edrych fel Trevor i fi mi. Beth bynnag, ro'n ni'n meddwl ei bod y Beatles yn well na hynny. Mae mewn gwilym yn bendant llawer o well na hynny. Rwan, does gen I ddim sied, ac dydy hynny ddim yn gyfleus o gwbl. Ond mae gen I rai tatws hadlau. Yng Nghymru, mae'n draddodiad I blannu tatws a ddydd Gwener y Groglith. Mae'n draddodiad mewn gwledydd Celtaidd eraill hefyd. Mae nifer o resymau dros hyn. Mae crefydd, wrth gwrs. Mae oddygoliaeth. Mae'r syniad o arddio wrth y lleuad. Ac mae resymau ymarferol iawn hefyd. I bobl gyfredin, roedd yn diwrnod rhydd pan medran nhw blannu tatws. Ac mae hwn hefyd yn amser fel arfer pan fod llai o sians o harw I fod. Dwi'n mor flynedig. Rwan wedyn, beth am y sied? Mae gen I broblem. Dwi'n mor sori, ond does gen I ddim sied. Dim y lle medrai fod sied, ond does dim sied. Dwi angen sied. Mae angen ni sied. Ond does dim sied. A does gen I ddim sied i'w roi yma. Mi fyddai angen sylweddoli ar gyfer sied, ond dwi ddim yn adeiladwr. Dwi ddim yn gwybod sut I adeiladu sylweddoli. Pam dach chi ddim yn gwybod sut I wneud rhywbeth, dwi'n meddwl ei bod hi'n syniad da a gwylio fideos ar YouTube amdano fo. Felly, os dach chi isio adeiladu sylweddoli sied, fy nghyno I ydy gwylio fideo amdano fo, ond nid yr un hon. Beth bynnag, mi fedrai baratoi trwy gloddio. Neu palu. Cloddio neu palu. Paratoi gan palu. Neu cloddio. Dwi'n mor flynedig. Diolch am wylio. Hwyl fawr am y tro.